On l'a vu sur Chim et sur Luan, le t-shirt D&D est le must-have de l'été. Comment l'adopter? Lequel acheter pour le mettre hélico d'Anne? L'imprimé iconique des années 70 revient en force cette saison. Et c'est en version t-shirt que les chanteuses Luan et Chim aiment le porter. Les deux jeunes mamans sont à la pointe de la tendance, on s'inspire de leur look sans se ruiner. L'imprimé T&D match facilement avec toutes les pièces du dressing, et c'est d'ailleurs pour ça qu'on l'aime tant. Sur la vidéo de Luan, on ne voit pas le look entier, mais comme on sait qu'elle est fan de gens vintage, il y a fort à parier qu'elle a opté pour cet excellent basique. On peut aussi porter le t-shirt T&D avec une jupe tendance ou une jupe plissée blanche. Et pourquoi pas en total look avec un short ou un pantalon casual assorti. Chim, elle, a choisi un t-shirt T&D versus qu'elle porte en robe. Dans ce cas, la bonne idée c'est de l'habiller avec une veste en jean. La chanteuse décline aussi son look avec un t-shirt T&D dans une version plus sportive par-dessus un cycliste. C'est ultra tendance, on est fan. Vert, bleu, jaune, rose. Cette saison, le T&D se porte ultra coloré. Et ça on ne veut pas choisir, on opte carrément pour une version multicolore. On craque par exemple pour le t-shirt d'Abercrombie et Fitch. À l'occasion du mois des fiertés. La marque américaine en propose un à 25€. Le t-shirt pastel avec son motif cœur de la marque Jennifer fait également partie de nos modèles préférés. C'est un joli clin à celui que porte Luan sur sa vidéo. Pour une touche moderne, pensez au t-shirt long. Comme Chim, on l'assume en robe ou avec un short cycliste. On en trouve par exemple chez Bershka. Ce modèle est suffisamment long pour le porter jambes nues. On aime aussi beaucoup le t-shirt Overseas vert pastel de la marque Pin qui est celui en coton bio bicolore de Poulet Beer. Enfin, si vous voulez un t-shirt unique, vous pouvez facilement faire votre propre t-shirt T&D. Retrouvez nos inspirations mode, beauté et foot sur notre page Pinterest.